Къудус хьадаьккхинчу дуьххьара Ӏумар заманахь, радияллаху Ӏанху, церан жайнашкахь и хилар вай дийцича, масала. Дуьххьара Къудус, Байтул-Къудус хьадаьккхинчу хенахь, Иерусалим боху вай. Оцу Иерусалим чу боьлхуш, яъни яккха ца луш дукха лаьттина кхин бусалбачу наха масийтта меттанашкахь лаьтташ йолуш, цуьнан дийцар, машхур дийцар ду иза, Ӏумар цига вар, Ӏумаре кехат яздар, тӀаккха Ӏамрс Ӏумарега, радияллаху Ӏанху, кехат яздина, шаьш хьаяккха луш яцара, эскарш елла-делла, хан шелонга гӀоьртина кхузахь, яъни, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш кхиъна лелла болу латтанаш тӀехь санна ма яц кхузахь биъат, яъни, биъат боху ду вай, церан Ӏалам цигара, погодаш кхузахь санна яц, кхузахь болу шийла ю. Ткъа ши даим йовхачохь хьийна стаг шийлачу кхаьчча мел хала хуьлу цунна ши Ӏади йолу хӀума, кхий-кхий тӀе хӀуманаш йоху цхьа. Яъни сиха цомгуш хилар, яъни вай ма дийцира доху хьалха дӀадахана дарсехь, сират тӀехь, хӀиджрат элчано, Ӏалайхиссалам, динчу хенахь Мединате. Асхьабаша цига баханчу цомгуш хиллера, яъни Маккара хьабаьхкина. ХӀунда Мединатехь долуш долу климат Маккахь ерг цхьатера яц. ХӀокхара уьш хьа ма баьхкина, берг цомгуш хуьлуш, массо а дийнахь цамгарш, цамгарш иштта цомгуш хила белла кхара сахьабаш. АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалам, жоп делла, пайхамар доӀа дира цигахь: «Я АллахӀ, кхузара тхуна Макка санна дукха а езийта хӀара Мадина, кху чохь кхарна рицкъангахь беркат де ахь, кхера хьал, яъни хӀаваъ таде ахь». Яъни хӀаваъ таделира церан, кху цул тӀаьхьа цомгуш ца хуьлуш цигахь оцу шелонца. Яъни Дала нисйина царна Мадинат асхьабашна, яъни мухӀажиршна. Иза хӀорш, Палестине хьаяккха бахана бусалба нах болуш, Ӏумаре кехат даийтина амиру, яъни Ӏумарега арз деш, яъни шайга хьа ца яккхалора, гӀелделла, тишделла хьал кхузара. Шайна тӀе нах бахкийта, кхин эскар даийта, мадад, яъни подмога еза кхин аьлла. ТӀаккха Ӏумар Хаттаб, радияллаху Ӏанху, и халиф волу хан ю иза. Цо шен хьа кхайкхина шен накъостий, царах дагавелира иза цига вахар хьокъехь. Ша вахча муха дара цига? Яъни ша вахча хӀун дара цига, я ма гӀо ша цига? Шура йира цо. Ӏелас, радияллаху Ӏанху, цхьаболчара элира цуьнга: «Ма гӀо цига». Яъни хьо вахар, цигахь тӀом хилахь, тӀом лата веза, кхин хир ду, вехь, лазахь, кхин цхьа хӀума хилахь, яъни эшам бу иза умматан шарахь, хьо везаш ву кхуза халиф. Хьо ма гӀо, юха Ӏелех дагаваьлча, Ӏела, радияллаху Ӏанху, цуьнга хаьттира Ӏумарс: «Хьуна хӀун хета?» Шена хьо вахча нийса хетара Ӏелас. ХӀунда аьлча цигахь бухахь болуш болу, Делан некъехь къахьоьгуш болу кегий нах гӀелбелларш, Ӏумар хьо хьавогӀу аьлча, «هذا فتح مبين». Яъни, иза цхьа шеко яц, хьо хьавогӀу ма аьлла, хьаяьккхина йолуш, иза дӀакхачале яккха мега иза. Яъни, хӀунда царна цигахь болуш болу гӀелбеллачарна, делахь шел хьалха кхиниг долу тӀе вадахьара аьлла хеташ верг. Ӏумар хьакхаьчча цигахь цхьанне хеттарш хир ма дац, Ӏумар лата тӀе а вахийтина, мила жима стаг Ӏийр ву цига тӀехьа а хӀоьттина, масалан. Ӏумар ма ву, радияллаху Ӏанху, хьакхаьчча цуьнан беркат гича, цунах хьадолуш долу нур, беркат, яъни, иза тоьар ма ду адамийн ийман лакхадала. Ӏумар вийча хьаладолуш долу ийман. Ӏумар велча, яъни, цуьнан неӀарх шайтӀанаш кхоьруш хилча, яъни, Ӏумар ма ву иза, радияллаху Ӏанху, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, Абу Бакр Сиддикъ цхьаъ дӀаваьлча шолгӀа умматехь, дуьнен тӀехь массарал веза хилла волу Ӏумар ву иза, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа Ӏумара Ӏелас бохург дийр ду ша аьлла, ваха ма вахара шен бӀаьрз тӀехь, вира бӀаьрз вежна, шен гӀулам волуш, шеца хьадалча. И шен новкъа дӀавоьдучу хенахь, хӀоразза и некъ шена цига дӀабоьдуш болу некъ гичи, Ӏумар бӀаьргах хи далара сих-сиха. Охьа а вуссий, бӀаьрз тӀера гӀаш вагӀара и цкъацкъа, некъ боьхна болчохь. СубхьаналлахӀ, вала. ХӀокху некъах Дала къематчу дийнахь шега хоттур ду, хӀо виран хилла ницкъ. Яъни, шен хилафат чохь куьйга кӀелахь мел долчу хӀуманах акхаройх дерг а шега хоттур ма ду, хӀара некъ шен нийса ца хилча, оцу виран хилла болу ницкъ шега хоттур болуш бу бохуш, оцу виран ницкъ а ца бахьеш, и некъ а, яъни, шен учёт тӀе хӀоттош ву кхин. Яъни, хьан вала хьо, хьан некъ хӀунда ца биллина бохуш, шена хало хилла аьлла, цхьаьна коча оьхуш вац, шен къематчу дийнахь хир йолчу халонна сингаттаме ву иза Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ДӀавоьдуш, цкъацкъа гӀулам шен бӀаьрз тӀе а хаало, хӀара юьхь лаций вагӀара Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дуьненан халифа, паччахь. Субхьанал Малик. ГӀулам шена лиънехь эмкаллаш йоьжна, охрана эцна ваха везаш ма вара иза, яъни, таханлера. Сан ког билла латтахь паччахь волу стаг, цхьана инзаре охранаш, дуьненна мел верг ван дӀа а ваьккхина вара вара, амма Ӏумарул Хаттаб, цуьнан карахь долу латтанаш, Дала цаьрга делла паччахьалла, тахана дукха паччахьалла, яъни, дац нахехь. Оццул доккха урхалла каргаделла волуш волу Ӏумар, цхьа а охранник вац, цхьа а да вац, вир тӀе хиъна воьдуш ву, эмкал тӀехь вац, чехкхокху говраш тӀехь вац, говраш дукха ма ю цу заманахь. Аравелла говраш ю, говрах ремалуш говраш ю, яъни тяжело говраш ю, иза воккха валахь. Дукха ю цуьнан хуьйцушехь, монголаш санна кхо-йиъ говр эзна дӀаиккхича, цхьана дийна дӀакхочу муха хьаькхина, кӀадъеллалаг тӀаьхьа а тосуш. ХӀан-хӀа, Ӏумар вахар тавадуӀ, Далла хьаставалар, Делах кхерар чӀогӀа долуш волу. Цо цига воьдучу хенахь тӀаьхьа яьхьна йолу коч, дуьненан паччахь, Къудусе воьдуш, субхьаналлахӀ. Цуьнан коч дӀакхаьччу хенахь цуьнан куц далийначара, и билггал муьлхачу кӀадинах ю хиъна а дацара шайна. Яъни, йомаш дукха йолуш, цхьа бӀе йома гӀовш дерш, я цӀена бес-безар кӀаде гӀовш дерш ца ма хуьлу, баьццара цӀе, можа, хӀокхахь тӀера, хӀокхахь дарийна, хӀокхахь важа, важа, массо а агӀо тӀелетийна. Яъни цуьнан коч шена лиънехь, деши царна тӀе бриллианташ дохкуш, нана даккхий коьрте таж тиллина, шен охраница пиланаш хьалха а даьхна, шен тӀе естош, левсе а йолуш, моза хӀума а къахкош, ваха йиш йолуш ма вара Ӏумар. Амма Ӏумар АллахӀан хьасталуш уьш ша хьайоккхучу меттигна, и хьа ца яккхаяларна, яъни цхьа хӀума хеташ ву и цигахь, хӀуъа делахь, Делан цу кху меттиг таеш ву и шен, хьасталуш ву иза АллахӀан, цунна охранник а ца оьшу, цунна цхьа а ца оьшу, хӀунда и АллахӀ дин лардеш ву, АллахӀ ларвеш ма ву иза. احفظ الله يحفظك. Ахь Дела ларве, цо ларвеш ву хьо. Субхьанал Малик. Цхьа стаг эцна, гӀулам, жима стаг ву иза. Яъни Ӏумар, радияллаху Ӏанху, яъни, хьадалча оьшу стагана новкъа воьдуш, вогӀуш, цуьнан лай ма ву иза. И эцна цхьана стаг санна дӀавахана Ӏумар. Вир тӀехь. Эмкал тӀехь ца вахана, пышный нах тӀехьа баьхна ца вахана, цхьа а эцна ца вахана. Вир тӀе а хиъна дӀавахана иза, радияллаху Ӏанху. Аша и сахьабаш хиллий дера массо а, била истисна, оцу элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тарбала гӀерташ. Элча ма веара Маккара Мадинате, Абу Бакр Сиддикъ санна, радияллаху Ӏанху, цхьана стаг санна, охранаш йоцуш, кхин доцуш. ХӀаьта цунна лиънехьара сахьабаш мел чӀогӀа пышный кечйира яра цунна, яра и новкъа вала меттиг, эмкалш, бан безахь, лата а леташ, тӀом беш, хӀан-хӀа, омра дина дацара цунна иштта. Шега омра ма-дарра вахана вара иза, шарӀ деш ма вара элча, Ӏалайхиссалам. Иза оцу элчанах тарбалар, дерриг дахар иштта дара церан, сахьабашийн, радияллаху Ӏанхум. Амма Ӏумарул Хаттаб, оцу беркъа куча санна, вир тӀе а хиъна, цхьайолу хан шен, яъни, масала, делкъа тӀера малхбуза ламаза кхаччалц, яъни, определённо шен промежуток дӀаваханехь, ша охьа а вуссий, гӀулам, лай, мила хилла цу заманахь лай, оццул лерам бийр болуш стаг, хьан воло хьалавалал вир тӀе ийха а ву, юьхь лоций вир, шен лочӀахь дӀадоьрзу ма ду, некъ ца гайта. Юьхь лаьцна, и дӀа а дуьгуш, яъни, тавадуӀ, Далла хьаставалар, цуьнан ийман, яъни, тахана дукхахболу нах, цхьаболу нах дукхахберш кхетар боцуш хьал ду иза, радияллаху Ӏанху. Цуьнан иймано дина ду цуьнан иза. Иза уьш цига дӀакхаьччу хенахь, Ӏумарул Хаттаб, хӀара тӀекхача волавеллачу хенахь, уже цигахь мел болуш болу бусулба нах, кхин царна эскар оьшуш дацара ма дара. Яъни, Ӏумарул Хаттабас Миср йоккхуш кхузий СаӀдан ваийтина волу Зубайр 1000 метта ма леррий? 1000 стаг санна вогӀун шен, Зубайра. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, уммат метта вара цигахь. Дерриг бусулбачу нахал вара Ӏумар цхьаъ. Царна цигахь 100 000 тӀемало вахийтинчул толам бара Ӏумар ша хьакхаьчча, вир тӀехь. ТӀеман гӀирсаш, катапульташ, град йохьуш веана вац иза. Ша хьавеана Ӏумар ву иза, радияллаху Ӏанху. Делахь и Ӏумар хьакхаьччи, и Ӏумар хьакхаьччу хенахь, царна цигахь цхьа атомный бомбанаш яц, цуьнгахь цхьа а ма яц, вир ду-кх цуьнгахь. Цхьа гӀулам ву цуьнан царна. Амма оцу Къудус чохь болчаьрга хабар дӀакхаьчнера Ӏумар ву цига вогӀуш аьлла. Оццул яккха ца луш йолу гӀатта кевнаш а диллина, цу чуьра охӀла тӀе а деана, шаьш шуна гӀала дӀалуш ю. Цу чуьра тӀеман баьччанаш, яъни Къудус чохь хилла болуш болу керста тӀеман баьччанаш, военачальникаш ю. Берриш къайлаха буьйсанна бевдда хилла цига уьш, шаьш бовда луччу, Ӏумар хьавогӀа ма аьлла. Диццалц тӀом беш, хьа а ца яккхалуш ма ю иза гӀатта. Ӏумар хьавогӀа аьлча, царна Дала белла болуш болу кхерам, субханаллахӀ, тӀетаӀийра цара цигара, дӀабахана уьш. Цига виса а ца висина, тӀом беш болу коьрта нах. Яъни керахь цамзанаш, терш долуш болу простой нах бу. Цаьрга хӀума далур долуш дац, хьалхабевлла нах ца хилча, хӀара эскарш, каппарш нисъеш стаг ца хилча. Изан чохь бисина болуш болу церан руасааш ойла а йина, Ӏумар ву кхуза вогӀуш, вай лечче эрна ду и нах и тӀе а латахь, хӀокху сийна цӀе хир ю царна хаьа иза, яъни муьлш бу уьш. Ӏумар хьавогӀу алахь хир дерг кхин а чӀогӀа хаьа царна. Ӏумар хьавеанчу хенахь: «Аллаху акбар! Аллаху акбар!» Массеран, яъни, такбир айбаделла, гӀалин кевнаш хьаделлера царна. Яъни тӀебахана бац хӀинца, тӀом болийна бац, хьабаьхкина тӀе, шаьш гӀала дӀалур яра шуьга. ТӀаккха шайна хьашт дерг шайн лаахь йийсар ва кхидӀа, яъни, даёмся боху цара. ГӀала дӀаелла шуьга. Ӏумар хьакхочуш ваьлча, радияллаху Ӏанху. Ӏумар ийман чу вар ма яра фатхьун мубин, билггал толам. АллахӀ Дала шех кхерар сов мел дели и стаг, и цхьана стагах ши стаг санна, кхо стаг санна, цуьнан ийман чӀагӀ мел дели, 10 стаг санна, 1000 стаг санна, амма Ӏумар уммат санна Дала дӀахӀоттийна цуьнан иймане хьажа, цуьнан хьал долуш долу ийман. Радияллаху Ӏанху. И хьакхаьччу хенахь, хӀинца, гӀала хьа ма елла, кевнаш хьа ма диллина, чу бахча бевлла. Ӏумарега асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара керла фикра елира цуьнга, ойла, яъни идея. Я Ӏумар, хьо дуьненан халифа ву хьо, аьлла. ХӀокху чохь болуш болу нах кхетар бац хьо хьайн духарца вир тӀехь цу чу водахь, Къудус чу. Шайна ца лаьара хьо иштта ваха, шаьш хьуна тоьлларг кхоччуш яра тӀеюха. Цхьана ден, ахь кхидӀа и цо лелор йоций царна ма хаьа иза. Делахь тахана цхьана ден шаьш бохург дехьа, иштта и коч йохий, шаьш цхьа росхо дин балор бара хьуна йорах. Цу тӀе а хиъна хьо чу вахчий, хӀайбат кхин а сов дер дара. Яъни, уважение, страх церан кхин а озабалар сов дер дара, хьо иштта тоьлла говр тӀехь вахча. Цара массара тӀебоьлла баьхчи, хьало тӀаккха аьлла, шен тоьлла, шен хаза коч а, шен чалма хӀума хаза гӀорта аьлла. Тоьлла росхо дин хьан тӀе а балийна, оццул онда доккха дегӀ долуш хьо. Яъни Ӏумар ал-Хаттаб вайна ма виццара, нахана юккъехь хьан вогӀучу нахана, нах гӀаш болуш и говр тӀехь ву моьттуш лекха ма хилли онда стаг. Цуьнан дегӀе хьаьжжина онда йоккха говр ялийна, цу тӀе хиъна, субханаллахӀ. Цуьнан хӀайбат кхин хьал ойбуш. Цу тӀе хиъна ша дӀаволавелча Ӏумара и вогӀуш некъа чу долуш ма дац шайтӀанаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, дина тешалла ма ду цо. Делахь шен даг чохь кура леъча шайтӀа, яъни чӀагӀ ма лой, хьо кура мел вели, шайтӀа чӀагӀлуш ма ду. Цо тӀаккха сайтара, яъни тӀе долу шайтӀа. Ша и говр тӀехь и росхо дина сеца ца луш, юха гӀерташ, йорах ма ду, онда дин бу хьабалийна. Шен хьал хӀоьттуш тӀеоьллина дашо мокъуш долу шаьлтанаш, тарраш, дато кхелина шен нуьйр, яъни ша дӀаволавелчи, Делах кхеравелира Ӏумар. СубханаллахӀ. Даьхниной, дуьненой шаьш доккхуш хилла яра хӀара меттиг, Хасрой вара оцунна хьакъ, я кхин берш бара паччахьий, яъни ахчанций, оцунца хӀайбат хуьлуш балахьа. Амма иттибаъ хиларца, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мича меттехь лелийна хӀара, яъни хӀайбат дуьненан агӀо гучудаккхар. Вахьа иккхина, хьан яши коч аьлла Ӏумарс. ТӀе шед тоьхна, тоьхна говр эккхийра цо цигара. СубханаллахӀ, цкъа а хуур вац ша иштта говр тӀе. Хьан яши шен коч аьлла. ХӀун хилла аьлча, гондахь бевлла, цкъаллиг цкъа бакъ дац иза. Ша хӀокху кучу цкъа а гӀур вац чу. АллахӀах ца кхоьруш, юхане хьехам бан волавелла Ӏумар. Цхьа маьӀӀиг ца ялахь, ша дакъаза ваккхара аша. Хьан я бах ша шен коч аьлла. Яъни цуьнан тиша этта вукхара тӀаккха шаьш реза, кхунна дика хаа-кх аьлла, хьан еара цуьнан коч шен бедар хийца а хийца, хьан да шен вир аьлла. Шен вир хьан да? Ша хьан ма варгӀур ву ша Къудус чу. ХӀара-м хьан яц, шех а вайх кхерийна Дала хьаелла гӀала. АллахӀах кхерарца хьаелла ю хӀара. Вай АллахӀах кхерахь бай, вайн толам хир бац. Вай карара ер ю хӀара. ХӀара вай буйнара йоккхур ю вай иштта яьккхича. ХӀан-хӀа. ТӀедоьгӀна духаршций, говр чехка хиларций, оцу хӀуманца дац Дала луш болу толамаш. АллахӀ Дала тавадуӀий вай дегнаш чу хьовш ву, шена хьашт яц уьш. Шен духар тӀе а доьгӀна, бӀаьрза тӀе а хиъна дӀаволавелира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. СубханаллахӀ. Ӏумар дӀавоьдуш, Яъни, уьш эскар кхуза лаьтташ хилча дика генахь ма ю кхеран, яъни, дислокаци догӀу, вороташ тӀе кхача. Цига шен тоьхна йолу догӀу Мадинатера дуьйна ша хьавогӀучу хенахь, тоьхна йолу хен тӀера гал ца волуш, яъни ша хӀоккхул дӀавахча, важа гӀулам ма вара цо тӀехаойтуш, бӀаьрса тӀе. ХӀинца гӀулам догӀу вороташара тӀекхачале, гӀулам рагӀ тӀекхаьчча, цу тӀе хаьа. Яъни Ӏумар вер вац шечун тӀера юха. Лаахь а ца лаахь а, вай ша муха вогӀур догӀу хьайоккхуш йолу фатхь йина йолу гӀали чу, вороташ чу, ша тӀаьхьа волуш бӀаьрса тӀехь, хӀан-хӀа, я Ӏумар аьлча, хьалавала боху ша хьоьга. Яъни нийсо еш ма ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. И гӀулам хьалаваьккхина, нахана хӀун тарлур ду? Яъни вир тӀехь вогӀуш верг и паччахь хилийча, и паччахь Ӏумар хӀара ву моьттур дац нахана, гӀулам. Яъни хӀаьта историяхь вайн цхьаьна и гӀулам алар, и цуьнан лай хилар бай, цуьнан цӀе ца евза вайн хӀинца, мила ву ца хиъна вайн иза. Яъни, субханаллахӀ, Ӏумар цуьнан беш болу лерам, яъни бусалба вежарий массерий, цо еш йолу нийсо бахьанехь, цу чохь хӀун хилла тӀе дӀакхаьчча. АллахӀан хьикматцанний, Делан лаамцанний нисделира иза гӀулам, оцу бӀаьрса тӀехь волуш, Ӏумар вир юьхь лаьцна волуш, уьш Къудус чоьхьа бовла. Уьш Къудус чоьхьа бевллачу хенахь, Ӏумарул Хаттаб, дуьненан халифа, радияллаху Ӏанху, и чоьхьа ваьллачу хенахь, цхьа нах тӀебаьхкира цунна, Къудус чуьра, бану Исраилаш. Насараш, церан молланаш, бухара шайн жайна девзаш берш, ахьлул китаб. Уьш тӀе а баьхкина, гондахь хьийзаш бара оцу бӀаьрзан. Ӏумар кхеташ вацара цара хӀун лело. СубхьаналлахӀ. Уьш гондахь хьийзаш, гондахь хьийзаш, цунна тӀе иштта пӀелгаш хьежош, цхьа цунна ягар еш бохкуш. Ӏумарна ца хаьа кхара хӀун леладо. Ӏумар шен Ӏади чу веана. Цара оцу бӀаьрза тӀехь верг, бӀаьрза тӀе хиънарг Ӏумар ву ма ца боху. Ва баьхкинарш хӀокху юьхь лаьцначуьнга хьуьйсуш бу и нах, цуьнга ву бохуш. Ӏумар хаьттира шу, хӀун лууш ду шу, хӀунда гондахь девлла? Цара догӀанаш хьа а деана, яъни Байтул-Къудус, цигара езачу меттиг, маьждигаш догӀанаш, дерриг цхьаьна тӀе а оьхкина. ДогӀанаш Ӏумарига хьакховдош хьа стаг тӀевеара. Ӏумар шайгахь дита уьш, элира. Ша шуна зулам дан даьхкина дац. Шу кху чохь зударий аш шу да, кхел гӀалаташ хьаяхьаш. Зударий дӀабуьгу бераш, дӀадуьгу лайш бой, тегрий бой, уьш чу буху кор, полный дӀадолуш вана цига паччахь. Ша шу хӀаллакдан веана ма вац. Аша диллахь, ийман диллахь, тхуна вежарий хир ду шу. Аша ийман ца диллахь, тхуна ял лур ю аша. Яъни цара луш йолу ял вай хьалха ма-дийццара, бусулба стеган закаталла 10 эзарца кӀезиг ма яра дукха закат догӀуш волу стаге. Мел дукха дала дезаш дара, амма кӀезиг шар чохь шен цхьа динар дӀаделлачхьана, волуш волуш волу, масала, ву хуьлуш, зимми хуьлуш ма бу уьш. Изанна Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цо хоьтту, хӀун ду, хӀун бахьана ду шу гондахь довлар? Яъни шайгахь дита и догӀанаш, ша шуна зулам дан веана вац. Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка веанчу хенахь дӀа ма деллира Ӏусмане догӀанаш. Яъни мин Ӏусман бин Ӏаффан вац иза, кхин Ӏусман вара-кх иза, Ӏусман цӀе йолуш. Яъни и догӀанаш лардеш волу. И керста вара иза дийнахь Макка хьаяьккхинчу хенахь, мушрик вара иза, оцу Ӏусмане догӀанаш Ӏелас хьадаьхначу хенахь, «أدوا الأمانات إلى أهلها», аьлла аят ма доссий. Аша дӀало аманаташ шайн хьакъ долчаьрга. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а эцна догӀанаш Ӏусмане дӀаделира. АллахӀ Дала хьоьга дӀало бахара догӀанаш. Мушрики, кафири. Цу Ӏусмана тӀехь хӀун элира: «Я Мухьаммад, АллахӀ Дала ша вийцина хьоьга». Яъни шега хьало бах АллахӀа. Бах, АллахӀа бах хьоьга дӀало. Яъни аманат кхочушде бах тхо. Ла илахӀа иллаллахӀ. Мухьаммадур Расулуллахь. Ийман чу веара Ӏусман. Эццахь, яъни, Ӏусман бин Ӏаффан вац, кхин Ӏусман. Цо ийман диллина, хьолал Макка яьккхинчу хенахь, яъни догӀанаш хьадалар бахьана долуш, аманат кхочушдар бахьана долуш. Цо ийман диллина, тахана къематде даллалц и КаӀба догӀанаш, оцу Ӏусман тӀаьхьенах ма ю хӀинца, оцу Ӏусман тӀаьхьенах хьайогӀуш аманат. Элчано, Ӏалайхиссалам, цу дийнахь лардина, кхочушдеш долу аманат. Цуьнан манхӀаж тӀехь ма ву Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Цо догӀанаш Ӏаддитта шайгахь, аманат кхочушдеш. Цо тӀебаьхкинчара элира: «ХӀан-хӀа, أنت مكتوب عندنا في الكتب المقدسة». Тхан деза хир долу жайнашкахь вазвина ву хьо аьлла. Шаьш хьуна тӀаьхьа йолу бедарла тӀера йоманаш ягар еш дара аьлла. Шайн хӀокху жайнаш чохь вийцина ву, цхьа стаг вогӀур ву, дика стаг аьлла. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь цуьнан заман чохь цул гӀоле верг хир вац аьлла. Лаьтта букъа тӀехь уггар дика стаг вогӀур ву хӀара Къудус даккха. Единственный цхьа стаг вогӀур ву цу заман чохь. Яъни, шайн жайнашкахь яздина ду иза. Дика стаг. И дика стеган сифаташ ду хӀокху жайни чохь дийцина, цуьнан лай бӀаьрза тӀехь а волуш, бӀаьрза юьхь лаьцна дуьненан паччахь хир ву иза. Цуьнан бедар тӀехь хӀоккхул йоманаш хир ю аьлла, яъни. Коч муьлххачу Ӏадина хьуьнца ца хаьа. Шаьш уьш ягаръеш дара гонна дӀа а девлла. Шайн ма дара жайни чохь, ша мел йолу йомаш шен меттахь ю. И лай бӀаьрза тӀехь ву, цуьнан юьхь лаьцна верг хьо хила везаш ву паччахь. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, царна шайн сифаташ царна вевзаш вара Ӏумар. Дуьллучара иман диллира цигахь. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, вогӀуш лаьтташехь цуьнан тавадуӀ. Мичахь ду и Къудус хилла меттиг цига, Бану Исраилаш нехаш кхуьйсуш шайн мусарна меттиг гинера. ТӀе а вахана Ӏумар шен чет хьала а эцна, цуьнан тавадуӀ, цуьнан Делах кхерар, Делах хьаставалар. Ваха а вахана, дуьненан паччахь, халифа, нехаш дӀа а яьхна, маьждиг хьаладе аьлча, дашо маьждиг далур долуш ма ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Делахь Ӏумар ваха а вахана, цара дӀакхиссина йолу кхаьллеш хьа а оьцуш шеца, чет чу а кхуьйсуш, яъни, эца кучу. Оцу юха чу а лестош, уьш дехьа а йохуш, маьждиг цӀандан волура, тӀаккха берриг асхьабаш тӀегулбина, хьагулйина цара нехаш дӀа а яьхна, юхане хьаладира цигахь маьждиг. Масжидул Акъса. Иза Ӏумар, радияллаху Ӏанху, хилчахь церан жайнаш чохь, шен сифаташ царна, шен духар царна, шен тӀаьхьавогӀур волу бӀаьрза, цу тӀехь хир волу лай царна церан жайнаш чохь вийцина аьлча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, авла ма ву церан жайнаш чохь. Кхин а чӀогӀа вевзаш ма ву царна иза. Ӏумар царна вевзаш хилча, элчан, Ӏалайхиссалам, умматех цхьа сахьаби ву и. Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабех волу цхьа сахьаби, цуьнан куц Дала царна цхьацца жайнашкахь хьалха бахана пайхамарша дийцийтина хилча, Ӏумар куц, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саййидул халкъ, ва кайфа бихи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан хӀокхахь АллахӀа аьллачунна тӀедуьйхуш дийци вай, дийца, хӀунда: «وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم». Шайн Делера хууш ду царна, баккъал бакъ дуй и КаӀба, къилба хуьйцург хилар аьлла. Яъни иза дара церан жайнаш чохь. Точно координаташ санна яздина, элча, Ӏалайхиссалам, вогӀург хилар, оцу элчан, Ӏалайхиссалам, къилба хуьйцург хилар. Муха ца хуьлу Ӏумар хилча церан жайнаш чохь вазвина АллахӀ Дала, хаийтина царна хилчахь цуьнан сифаташ. Цу тӀехь таханлера дарс вай яржор ю. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.